Central Committee lo tum nang kaum ri ko tamen bhana kero pilo ini nang tum bhan press tum bhan kini dak ni tum APHLC Central Committee ban nang ka chok ha ponang ko alam thibang la phelo ini tum chiklojonia prang ben si ini tum la so rally ke pe doji bhai tum chis ka chisik pe dolo bon seta munira tum sai ka tiki la pen ke barla hot bina ko si sai ka tiki ka do eta tum pasik sak du nang nei pament pen na job si tum ate da bang tum ing doi pon chelo la si non penap pai tarigin koi August 20 ni bang sini tum APHLC Central Committee pen nil tum mass rally ka pe doi bhan tum ka chisik pon ateng pen itum pe do pon buklo la pen la bang so a mass rally ka pe doi nam ko ka the bang la hello aprang sia bang ke implementation of Article 244A itum arjit include pen ningkan troxic cap so se 70 years so se itum ka che song pon labang so Article 244A kichun cherek pena jo Karbiang long la pen di mahasa or loke isia bemar asom sipin cheplang tangol Karbia khai atum la pen tribal atum aputar lo arlo nang li sai ka tiki bang punon business iklem bang punon politics iklem bang punon ajara kam iklem bang punon setame la putar lo arlo la dokolo la pen isi bemar asom cheplang tangol la si la bang so bemar ka pen meje thana bang ke ekmatro upai sibelo la ke Article 244A autonomous ke da bang ke litum la bang ke chun serangan po la pen la ke constitution of gedotan la ke litum central government aphan ke blame nahi akam dawi ilitum a songja tum si mesen bulotante hexer bulotante Article 244A ke la ke already constitution Indian constitution of gedotan lo la pen litum APHLC pen nilitum la baso Article 244A ake mang bang ke 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng ben sikim nahi hadak nalitum Article 244A long langdam lo bulotang te thaklongi autonomous state jong si parjabi bulotang te 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng ben si parjab nahi pusa daga to lasi nilitum demand ke lalo Article 244A paragraph 20 ateng pen pichun serak si rata ke mang bang pableng serak nang ko la hello la pen dak ilitum ka chotoi dun elected members atum MP punon MLA tum punon ilitum ka chotoi dun MP MLA tum bang parliament ong punon da pen dak legislative assembly dispute ong pusata Article 244 alama bang ke alang itum pin purdun de ha kali le thang bak de konane piasa dor ki sota ho kapre ka lam si la tum pin purdun rong te la si la bang ke tum APHLC pen bang ke la bang e chedon de la si Article 244A la bangke prap jinpen la bang pechun sarak nang po la lo itu ma demand bangke hinion grazing reserve la pen ke village grazing reserve PGR la pen VGR la so a PGR VGR la bang so a area pen ang tamen ke bang atum ke bi ke chia tum la dang nang do thiblo la tum la dang nang ke do la illegal side legal bele ke do kali long le puta ve thang document sabe pin se batum la dang nang ke do lasi labang so PGR VGR pen abang ke prap jin pen la pen ke la government along le kachiraya demand pen prap jin pen abang ke la bang ke tharli serak nang ji athela ke Supreme Court ordered ado hadak latum han ka tharli ji aphan komane police aphan komane administration aphan komane aphan parjuna lang polam abi hadak alang be chamata 4th bit pugadi 4th bit mane parju je pin pen masi la ke tharli ata unagi lasi la PGR VGR ke doan dak helang pi chot kali kopli long chot kali bon sita la Havraghat constituency alo ke do uttor borpil la pangala langpher constituency lo la Phonglokpet area PGR VGR long le do la sona thaksin on la pu bokajan ke dai na thu sita ningkan kwan pani ningkan ingko thongkap pen han tax long lepin council atum hala so gran go myong te yada fry gran la haya gran long pen prap jin pen ke bike chetum han harle nangji lahaya ke mang ben sini tum pena mas rally pe rupon huji la pen isona ke mang ke 125th constitutional amendment act la bangke modified nahi itu demand bang halo nil tum totally oppose pukali seta la bang modified nahi lasi la bang so 125th amendment act long ajha karon ili tum Karbiang long autonomous council mate Karbiang long apha la pen main ke 6 schedule ha baralo isi ka phiri memiason mate mo phi au be tomat ke no dak doko lasi lahaya system lahaya ron pen nilitum modified nahi mate lahaya ron ajha barmu bangke pavida nahi lahaya ke mang pen silitum pen ap arbu chejeng pe do ponji lasi laso armu chejeng ka pe do la ke ne tum arjit include ben je kachesik tanglo la pen district administration atum
nil tum han permission ang pipet ma seta labang so permission ang pipet pen posin ni tum kemang mate tum ka jesong bangke la ka phichiru phiji bugalilo nil tum suluk sudak le claiming ale peaceful demonstration mass rally si pedo ponji in samjin pen si mass rally pedo ponji la penada komani phan kan ton kan thi komani phan kan cheki phan komani phan ke therji phan la so mass rally ni tum ka pedo bugali seta la nil tum kemang teng article 244 e implement serang nanji PGR BGR pen ang tan ke bang Bangladesh pen kuno Bihar pen kuno na kapre long pen ke bang ke bi ke chetum handak pen harle serang nanji la pen 125th amendment constitutional amendment act aputha la so putha situm che songji asil la memorandum la itum pi ponji pajir ponji district commissioner ha la hello la si adim bang etum di phusi tum petik kono la pen penap constituency ko ra drop pen srabe ke bang i phan ke chisik side lo la sila constituency ko ra drop including NCHIL di mahaso penan tamil ada ongdung pen dak ke bang i phan sika chisik dotang lo posila baso program ang ini tum ke phi bang pachiru re lo la bangso mass rally bang ke tum pe dokon pola pen ongdung pen dak karbian long ro pen di mahasa orlo hill stripe tum inglong a khai doan inglong so tum doana bang ke nang je tong dun pe ji phansi nil tum hin pen chun